niebezpieczne, na ile te pokazy dla pilotów starają się być takimi pokazami, które mają zachwycać publiczność. Z drugiej strony wyjątkowo niebezpieczne, jak się okazuje. Pytamy również o to, czy mogła zawieść maszyna. Od naszych ekspertów słyszymy, że to świetne maszyny, sprawdzane i te względy bezpieczeństwa, które musiały być, były zachowane. Trudno powiedzieć, czy piloci lecieli zbyt blisko siebie. Dwie maszyny miały być z boku, a jedna z nich, jak relacjonował nasz ekspert, miała